or 0917-853-8933. Hatod sa Indo, kan DZGB, ang programang magtataon ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pagkarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar. Ang boses, mahalaga. Kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan. Kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo. Digdi sa DZGB. Ang sa indong kadamay. Mga tugang, good morning po sa Indo ka boss. Welcome sa programa. O dyan pong aldaw na ininin Sabado. Pasensya na po, medyo hindi kita naka-start po ng atab. May, may karantahan. Paligiran. Father Mamay, good morning po, tabi. Ito na. Good morning, good morning. Good morning sa inyo, boss. Ayan, God's blessing to all of you. ayan, and siyempre, good morning po sa tuya pong bisita. Pasensya na sir, para halat ka kaswag. Kaya na po kunyan mga tugang si Sir Marlon Lungabella. Karo pong organic farmer practitioner, bamboo tektura designer, environmental protection advocate, Lakay ng Kalikasan team founder po siya. Longabella's Kalikasan Farm School for Practical Agriculture, owner and administrator. And then recently, nag-upgrade na po yung Longabella Institute of Practical Learning and Technology Incorporated na po ini. Siya po ang presidente kaya ang Father Momoy. Matindi ang gist niya. Saka, amak man sana po siya ni Atty. Tintin. Ayan. Sir Marlon, good morning po tabi. Good morning, Sir Mar. And Father Momoy, long time no see. Pero Yeah, kaya unsa. long time no see. Opo, Father Momoy. Yaon ako digdiyo niya kay Sir Mar sa DCGB po. Maray na aga po sa Gabos na nagdadangog asin sa YouTube man. Ayan. Haloy ko na yung tiganting talaga si Sir Marlon. Father Momoy ta. May magayong po yung programa para sa mga ka-farmers ta na siya mismo ang duman sa barangay. Yan. Yeah. Opo. Yung Barangay Agri Caravan na ilalansar kunwari ni Sir Marlon. This coming May po. Yeah, Sir this coming May ilalansar niya po ini and na-opposite para maipaliwanag ano po ang konsepto kay ni paano ni gigibo and si Risa ang pwedeng magpartisipar digdi po sa Barangay Agri Caravan. Tabi ano yan? Sir Marlon. Yes po. Sir Mar. Ini pong Barangay Agri Caravan sarong programa, simpleng programa na kaisipan kang Team Lakay. Itong grupo po na binilog kan sa indong lingkod. Kompuesto po nin mga may academic degree, agriculturist, may doktor, may abogado, and then may arap sa kuya practitioner, farm practitioners po. Sa kada barangay po ini Sir Mar, pilot project mi sa Daraga. Daraga. Yes So po. sa Daraga muna. Rural barangays of Daraga. Ayun. So ano pong magiging sistema kay ni Sir Marlon? In coordination with siyempre sa opisina kan Mayor, and then sa MASO, sa Municipal Agricultural Service Office, sa APAW, Okay. mga ahensya yan kan gobyerno na nagtatawag sa tuya, sa agrikultura. Ang samuya pong grupo, and sa ATI nga pala. ATI. Opo. Ini pong grupo, garong igwang pro bono na kaya nga pinangaranan ta ining Barangay Agri Caravan free. Free one-day seminar, workshop, and consultation Ayun. Okay. with 5 topics. Ayun.
So, kaibanan po nindo itong mga, nabanggit po nindong mga agencies and partners. Yes po. Sa mga iba-ibang asistensya po. Ayun, Father. Para sa gabos na kwen ini, ano ni, dahil nakita mapokus sa tarong food system, more on organic, ano? Mix po, Father Momoy, mix po ini. Bali ang setup po, sutim, iyon maduman po sa kada naka-schedule ng barangay. Kaya coordinated po sa barangay officials. Very good. Opo. Magayon nung po ini. Unang tanong dyan sa daraga, katapos ubuson tayo gabos sa barangay kang Albay. Opo, Father Momoy. Kitaan matarawang digdi po. Ayan, ano po yan? Mag-i-start ka sa basic? Ang banggiton ko po, Sir Mar, ang mga topics digdi. Apo. Unang-una po itong top 555 slash ICA. Yan. Ito pong top 55. Bako iniso na sa lata, ha? Nakalagay ng 5. Bago po. bali po, ining top 55 sarong programa kang DAATI in partnership with the BLSA Incorporated. Itong BLSA is the Bicol Learning Sites for Agriculture. Yes, Which is member kami dyan ni PAI, ng Laudato Si, Agricultural Farm, Longabelas Kalikasan Farm. And throughout Bicol region po ini Sir Mar na i-implement ang goal, kaya 555, simple lang, ang goal ka ini is to encourage at least 500 farmers 500 to produce the 5 resilient crops, 5 tons per month, 5 tons per month. at least for 5 years. Ayun, okay. So, Kaya 555. 555 po. 500 farmers, 500 taning madali tons. matuom. 500 farm to encourage 500, at least 500 farmers to produce these 5 resilient 5 crops. resilient crop. Oo. Ayun. 5 tons per month At at least for 5 years. Uy, matindi yan. Yes. Ayun Yan po, yung mga, yung 5-5 na yan, pig unang bitan na ni Pay. Kanakaurang tabaga si Sir Yes po, Choi. si Sir Executive Choi. Director Yes, Choi Choi Flores. Flores, po. ayun. Sila po ang nagbubusol. Ayun. So ang participation po digdi kang LSAs, arog sa muya na rapay, buda sa ibang pag-iriba, ang participation digdi is papatraningon man kami, Okay. taning kami naan ma-encourage kay itong mga farmers, stakeholders, na mag-produce kay riba kami. Ayun, oo. So, Sa ATI po baga ang training sa 22 to 23 to 26. 23 to 26 po, Pay. 23 to 26. Yes po, naka-ready na ako duman. ayan. Tuturuan Ayun. kamo kung Opo. paano ito gibo na productive sulima, Yes po. and then after that kamo man ang ano yan, Opo, ma-training. mari-training. Mari-training. Ayun. So, Tagarong kami na po si Extension Arm. Parang trainers training pala yan. Yes po. Ayan, okay. Sa Naga. Ano yan, Pai? Pwede banggitin natin kung anong mga crops yun? Opo. Resilient crops is the unang-una yung gabi. Gabi. Ang ipoproduce na po Natong. digdi, natong, gabi, natong. Ang ipoproduce na po digdi, itong dahon. Dahon. Aha. According sa kay Executive Director, si Sir Choi, maski daan magatol, Maski sa magatol, opo, basta green. basta green. Yeah. Bakong laya. Fresh. Basta green. Dahon Ang lang. palaya. Bukong ang palaya. Ang apay lalaya. Ang palaya. Opo. Ito ang una, ang padua, itong ubi. Ubi. Ubi, Ayan. oh. Ubi. As to date, ang na-purchase na kang BLSA from Bukidnon. And although sa ibang LSA, cooperator, nag-purchase kisa dire, Oo. pero ining ubi from Bukidnon, nasa 3 batches na, nasa 14 tons na. 14 tons. Opo. Oo. Nakataranom na sa Camsur, Cam Okay. Norte, and nagpupuo na ang Sorsogon and Albay. Iyan yung And, yung klase ng ubi na talagang violet talaga. opo, itong violet. Violet. Okay. Oh, garong may
term ka itong ginamit. Basta ito violet. Basta violet. Oo, Ah, ube. ah. Tamay puti kayan, Sir Iyo, Mar. Pakong, Opo. pakong subitay, pakong bitay, kundi sa laog sa kwan talaga, sa daga. So unod. Unod Sunod. Hunod Oo. talaga. Talaga. Oo, so So, yan sa mga mina, 5 kilo garuan hanggang 10 kilo kada kula. basta buhaghag lang si ano. So, Daga. magabat na ube. Magabat na ube. Alright, so yan. Pantulo, itong bilanghoy o kasaba. Ayan, yung kasaba. Unod naman kayo ito. Aha, yung Kamuting kahoy. Oo. Ayan. So, gustong sabi yun, dahil lang kita focus sa sarong crop. Iyo. Bagarong i-integrate ining Kumbaga, Saka igwa so, kang uraro. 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 Yun, pang-apat, uraro. And lastly, Kalunggay. yung kalunggay. Ayun. Kalunggay. Maganda yan ang yung kalunggay ngaya, ikag mo sa perimeter tang sa ibong Sa fence. Oo. ano yan, gibo mong kudal. Buda, kung mapapansin ta, kaya na apod ining resilient crops, unang-una, iyo ini so specified kang exporter. Yes, aha. Ta i-export po ini, ang mechanics ka ini, sa mga LSA, anong garong consolidator, kaya itong nainggan nyo mga farmers, and then, directly ang bayad sa inda. Ayo. Kaya dahing takutan ini, Sir Mar. Oo, kumbaga nahali kay ning programang ini, so itong katakutan na baka magkaralapak man sa nini. Oo, Yan. may mga previous experiences. Oo, Bakit diba? ha? Opo. Pigpataranom kung ano-ano, pag-abot kang oras, dakulon so. Hindi man pigbarakal. Baby na ka. Dahil man binakal, may nangyari ba kaya? At saka ang assurance man ni Executive Director, maski reject, babakalon. Bamakalon. Oo, Oo. dahil masayang. Nagigibong feeds. Although less lang talaga, medyo at a cheaper price, pero dahil masasayang so pag Opo, opo. makakabawi ka Kaya ng mga farmers, mga kapwa ko farmers, tunilada po pig-urulayan hindi. Pipick up po Saka- nini. Kapwede kang tuniladang babakalon, kundi sa mga farmers man, igwa man ki mga benefits. Ay, opo, Igwa pa mga benefits. Karon insurance. kang insurance, Insurance. PhilHealth. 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 Yes po. Kaya magayonon ini Sa- kasi ano. Ano ba po paano? Habo kayo nita, barato ngayon, barato. Sa totoo lang, bako man po ni barato, dahil man kamong bibarat, tapos sa iba pa kamong ibang benefits kayo. Saka, Oo. tunilada, bako sa ng mga Opo. perang kilo. Kumbaga, iba man baga ang presyon kang bulyuman. Yes, oo. Buda itong tingi-tingi. Kung tutuusin po, in real talk, ipabakal mo ang sa imong harvest na apay dyan sa para pinangat, mahal. Yeah. Pero ang murulay dyan, baka nasa basket lang itong ano mo. So, dahil man makakasustain iyan kang ano. Yeah, no po. Oo. Pang-urual daw sa na ito. Ini pang-malakasan. Pero ni Sir pang Mar. malakasan ni. Kumbaga sabi nga ni kayan diyan mo mamamatian ang siram kang pagtanaw. Yes po. Di ba? Buda, ining mga crops na ini, Sir Mar, kaya nga iapod ta ining resilient, experience na baga, ang apay, maski bahaon yan, Opo. pag subside kang tubig, yaon yan dyan. Oo. Maski bagyuhon, halimbawa, yan man nakasaba, yuman, malunggay, yuman. Aha. So, one ubi, lalong-lalo na matumba na sa ang pigkanapang kayan, ang ubi yaon manggirara. Iya ang manggiranay. So, kumbaga, So, medyo uraro, ligtas kita sa kalugian. Yes, aha. So yan ang magiging primerong itutugdo. Tabi iti-training mo Sir Marlon. Opo. Abot kayo ning naglibot na sukaraban. Isinabay mi na po, Sir Mar, sa pag-inform, tanganing maka-encourage kita kay mga Ayo. pagkilima. Opo. Apera kayan po. Tamaray na opportunity po ini, Sir Mar. So, sana po maintindihan, as in mag-intra itong mga ano. Yes. Opo. Okay. saka igdi man mar, saka sa mga nag-immersion po bagay di, halos mga taga-isla. Oo. Taga-isla kang Kagraray. So, ngunyan yaon mingunyan dyan. So, taga San Antonio National High School kang Kagraray. Kaya tapos ito sa Kawayan, sa Tabasan, mga taga-isla po hindi, mga nag-immersion igdi. Pag-isipan mo po, dumanon mi sa mga isla, i-organize mo po ito mga parauban, mga maguran kayo mga parauma, saka
side by side kan caravan na ini, kan agri-caravan, makami man ma-focus man sa isla. Mhm. Wow, lalong magayonon pa yan, no? Oo. Iba pa ang extension. Opo. Ayun, okay. Sir Marlon, opera At dyan least sa in some way, oriented naman sa mga estudyante ninda, saka ining training time, di ba po sa nasagot sa training, kundi malaog talaga, sagot sa livelihood nila. Yes, opo. Okay, so opera dyan, Sir Marlon, sa 555. Ano po po? Itong sa Agri-Caravan na po, Yes, itong apa. kaiba sa 5 topics. Mhm. Bali, tangani na maisabay taman sa environment baga na programa ta. Mhm. Kay, sinabay mi man itong edible gardening, containerized gardening. Yan, containerized. Kadakol tan nailing na mga nagkalat na mga empty bottles, empty water containers, mga ruida, mga gulong, pwedeng tara naman yan eh. Opo. Buda, itong mga farmers ta, halimbawa, yaon sa farm, sa lati, Mhm. itong mga nawawalat, Yan. halimbawa, itong aking dalaga, itong agom, Mhm. so may libangan pa, Mhm. pagtanong-tanong sa Iyan. sa indang kapalibutan. Sa, Dai nangunyan question kung may daga ka o dai. Oo, may lumang sako, pagandaga, tanuman, Oo. kiokra, o kung ano. So, Opo. imbis mabakal pa sa kamatis, Mhm. imbis mabakal pa. So, ano, Ini po pikapod po bagay ng urban farming, Mhm. opo. urban farming. Ayan. Kaya lang, Kung inali, ngayon po yun, tapakusan ng urban farming ini, katapos pwede ba makakreate kita ng mga grabe ng climate change para sa mahalaga o na kung pwede sa mga urban places, makakreate kita kan mini forest, katapos sa mga harong, ini pong container farming or urban farming. Mhm. opo. Ayun. Mahalagahan po ini na maging tingnan food security. Ayun po. Mhm. So, kung ini, garong may mga multiple purposes. Mhm. Nakatanom ka, nakaani ka, nag-enjoy ka pa, Opo. panghali sa stress, Mhm. and then nagkalat, imbis na istarang kinamok, Oo. napakinabangan ta. Yung pag-alin ng So, mga refrigerators, tama ito, natatanom Sir yan. Marlon, na dapat from time to time, pag taga-kauruno naman sa panano mo. Yes po. Yes po. Ano ba? Kuro, kumusta lamang. Nakula ba mo niyan ang depressed na talagang dahil nang kikahuro, di ka ba'y kahuro ka naman? Ayun, yun sabi ka mga eksperto eh. Try nga to talk with your plants. Yes, Ayan, talagang sa pag- mag-relief ka ngaya. Sa pag-aadal, Yeah. igo talaga arap kaya. At pinakamaray magkaurong ka, father, naka-grounding, nakabitis. Iyon na kabitis. Ah, Ang apod po ba ka, earthing or yeah, grounding? grounding, di ba? Ayan, okay. So, yan, top up 55, edible gardening. Ano po tabi, sir? Kaya iba pa itong, may nag-request pa, itong hydroponics na. Yan, hydroponics. Itong Ayan. hydroponics pa, makakatanom kita na di ka magpaparabaribi. Aha. Tapos, mas sa nagilid kang harong mo so, sa paraspasan, pwede. Oo, yun. Oo. Kaya ito tukdo tapo itong basic. Pwede man kung talagang, crafty ka sana. Crafty. Crafty Itong sana. stagnant Ayan, water. hindi ka masyado. Duman po ngunyan, Sir Mar, igo akong ginibong simple greenhouse. Opo. Ng mga nakalaog, itong empty bottles kang Coke, Wow, oo. pwede palan. Pwede pala. So, dahil nagtamamakal Itong box. Oo, itong box. dahil na. Medyo mahal, dahil ko afford ito. Tsaka ang ang hydroponics is not only intended para sa litos. May mga pananom lang na nabubuhay na Igwa, dyan. actually, pati pipino. Pati Pati- Hindi ko nga nag-try kayan si good morning dyan sa ASG Farm sa Libon kina Mark J. Available na sa mga pakwan saka mga kunyan-kunyan, mga melon dyan po sa India sa Balangibang. Oo, kay Sanchez. Yan, kay Yun. Sanchez, yung Friend ko, SJ. si Mark. Di ba? Shout out si Mark. Kunya na, Magtugang pwede pala, nakapatubos na ng melon. sa Alis sa hydroponics Oo. di ba? May mga alternatibo pala pwedeng gibuhon. Ayun, okay. So, Off-season pa hydroponics. ito, off-season. Off-season. Ayan. Off-season din. Ayan po. Pangapat po, Sir Mar, Apo. na ining mga topics po ining pitutukarta na
itatao ta sa Yes, opo. ma-participate. Hmm. Ining livestock racing siyempre. Iya, so mga kunya lang din mga Kadakol baga dyan na Oo. kadakol baga dyan na nga mag-ataman sa ng kanding, di man aram sa gibo. Magbutog sa nasutulakan kanding, Ah. di na aram sa gibo. Ito Yeah. pa lang, para palang tutusong imperdible. Nasu- Bloated. bloated. Sabi man ni Padre Edwin, pero tayo po hindi pagibuhon ha. Kung gusto mo ngayang magbulutan giganding, kagan mo sa ng kating ko sa itaas kang dungo. Sige na sana inhale. Dahil mo nag-iPhone mo palang Nag-exhale. dahil mo nag-iPhone mo mong gisuka. Doon na. Kaya lang, pero sabi ko kay Padig, baka cruelty to O animals. kunyan na man yan, oh, bakuman maray. Killing me softly ang bayan. Torture man ito. Ayan, napatama no, livestock. Lastly po, Sir Mar, ito ng animal manure management and utilization. Ayo, no, tangani na ano. Kahapon, ay last day, kang sarang aldaw, Mhm. namumurot kami ng mga dried manure. Oo. Itong mga sa Carabao buda sa ano. Yes, so, kasi di man pwede an sa ikus buda sa ayam na Opo, pwede. opo. Yung sa Carabao. Bakong advisable ang sa Oo. sa ikos budaan sa ayam. Yes. Sa Carabao, ayan. saka baka. Itong mga ruminants, Yes, opo. itong nagkaon ki Nagkaon dahon. Oh, kuya mga awot. Ayan. Kanding. Oo. Pero ang sa urig, sa pigirit, pwede man. Pwede man. Ayan. Ikaw compost lang. Yes, ayun. Opo. Pader. Lalong-lalo na to, so influent ba kan sa big fermented na? So methane producing. Mhm. Opo. So biogas digester, so influent na kitong biogas digester sa urig. Ayun nun po ito. Pwede na ito. Oo. Pigagamit ba na Dr. Sa Manny? experience ko, ang biogas digester, 4 na urig mo lang, less than 1 month, may, Oo, iba ka may na. methane Kunyan yan. Pagkatapos igwa ka pang fertilizer na liquid. liquid. Di ba? Yung pigagamit na, iling ko nagdurugdog naman dyan si mga tao ni Doc Manny dyan sa sawangan. Kan mga tinanong perti. Ayun, nahilig ko man ito. Oh, mga mapulaonan sa iyang mga burak. Shout out kay Doc Manny. Saka, aside from that, pwede pa man, ikaw ba kasi Doc Manny na supispan sa Laugan Harong? Yung bioplaque. Oo. Kompleto na si Doc Manny. Dakulo nang itutukdo sa mga farmers. Kompleto na si Doc Manny. Igwa ng bioplaque para sa hito buda sa tilapia. Igwa pa ng vertical crab farming. Pero igwa na kamong duwa. Saka, ikaw pa kayo, so, sa'yo mo po, baga, Marlon, so, BSF, Apo. ikaw pa kayo Doc Manny na, so, superworm. Superworm. Oo. Yan, yan. Superworm sa mga, lalo na sa mga ornamental, ano? Yes, tilapia, ayan. koi. Saka pati sa crabs. Kasi sagana siya sa protina eh. Opo. Kaya very good siya. Pwede nga isa tawo. Sabi sa ko ni Sir Alvin, niya may prinito sa kunig di siranta ni kiridor. Pigpupulutan. Sir Alvin. Maragsip man talaga. Malinig sa Tama sa pagilon. Jinswa. Dito sa Jitsu. Ayan. Okay. So, yan ang mga bali lima na topic na tabi ano. Yes, pero baka sa pag-abot kang panahon madagdagan pa yan. Opo. Ayan. Ilawag ta na itong BSF. Yes. Para makatipid sa pambahom. Okay. So, Sir Malo, paano maka-enroll dyan? Halimbawa, paano makasisi ang paano pala. ang sistema? Okay. Bali, nagsusurat muna kami sa barangay captain. Iyan. I-deliberate nila sa Sesyon. through that letter. And then, sindaan ma-select ka itong 30 farmers within their constituents. 30 packs per... Sana, day kuluran ki politika. Sana tayo na ta... Kunyan yan. Daing color. And then, bali, ang mangyayari kayo ni, ang garong Sabado, Domingo kami ni... Ay, naku. Kami ni Edwin ang trainer. Malagali si Sir Edwin, saka Sir Marlon. Sabado, Domingo. Sabado, Domingo.
So, naka-schedule po, sir. Ayun, oo. Basta 30 packs. Mhm. Duman man sa, halimbawa, kung taga-sain, Mhm. magbalo na lang kamo, mag-sit-in. Ay, pwede Pwede man. man, oo. Pwede man. Ayun. Daday ko sigurado kung sa kubunsin na kang kapitan duman sa Magdala na sa ng balon. magbalon, Magbalon o na. mag-sit-in. Ano importante Ang pinakang-ultimo so, kayo ni Sir Mar Oo. ay consultation. consultation. Question and answer. Ayun, tangani na malinawan kung medyo may ano Sabi pa. ni Edwin, puwira sa damat. Ayun. Pero kung tungkol sa agriculture, May Hindi may siguro. magiging participation ng barangay kaya halimbawa ngayon after na pinasyaran kan caravan. opo. Tapos may mga na-lecture kita duman ng mga natawang kita ng orientation ng mga farmers. Anong magiging party kang barangay? Dapat itong na-organize o kaya na natawan ng training dapat ma-put into action so sa indang nadalan. Makikipagtamangan manggiraray kami, Sir Mar, para may continuity itong outcome kang Yan. training. Mhm. So, saro na dyan, itong magiging continuation project, Opo. itong sa 555. Sa 555. Magtanom sila. Magtanong. Ayan. Pwede sila mag-organize, pwede Oo. silang magkaigwang mga core contest. Oo. Yan, pwede ba gano? Tanganing igwang Oo. lalong magdakula. Ayun. So, yan ang pinaka-the best na gibong kang barangay. Di ba? Yes po. Pwede sila mag-inaktarong ordinansa manungod kayan para dyan sa Pwede, yan. oo. Mas maray, tangani na ma-institutionalize ang bawat Gibong ordinansa na bawal ang bakanting lupa. Yeah. Bawal ang tamad. Erlon, may suggestion nga po ako sa inibugan kawayanihan sa kabuhayan at kalikasan Oo. na sa mga bambutan, pero ang pigatarget ko po kanina talaga sa palibot kan mayon. Opo. Kung duman sa may mga barangay duman sa palibot kan mayon, ibuon ta po yung agroforestry. Ayun. Oo. Oo. Tangani, itong mga bambu, duman po sa mga medyo materis, anti-erosion po pa ini. Opo. Katapos, after that, pwede magtaranong ki ibang Kahoy. mga kahoy, halimbawa, pili, o kakao, Mhm. o kape. Mhm. Katapos, after that, teraron po kaya yan sa uraro. Oo. Uraro, katapos sa iba man, pili naman na sa mga free-range chicken. Mhm. Ini pong garo agroforestry concept. Ayan, integration. Ayan, Naghahanap pa po akong siguro diba next Saturday, Opo. imbitaran ta po itong agroforestry expert sa UPLB. Mhm. Tangani na makapagtaoning training sa tuya o kadaway ko sa buses kang kapalibutan. Mhm. Ta May gusto ko po layout. itong ano po? May layout niya. Anong ang May layout agroforestry? niya. Anong Katapos- composition ngayon? Po. Katapos ini mag-ibon talagang real research po talaga ini na ma-coordinate naman sa Bicol University College of Agriculture and Forestry. Mhm. Tanganing ini magkaiba po talagang study. Mhm. Tanganin lang sa tuyang project proposals para mga feasibility study. Ikaw pong po yan, igong basic na research Ayan, na protection. may expertise. So, paano ngunyan, mas mahalaga po ngunyan ang forestry, Mhm. pagkusa na National Greening Program, baga, katapos ibigwa man na bamboo, mas magayon siguro kung pagsararoon tayo ni-integrate sa pinigabos, Mhm. tangani na magkaiba po kita ng agroforestry, Oh. tanganing eco-agroforestry. Bagay ng Sir Marlon, ano? Igwa ka ng protection sa environment, may pandepensa ka sa climate change, tapos may food security ka pa dahil may pagkaon na pwedeng itanom dyan. Tapos magayon na material ang bamboo. Yes. Sa ibang bansa, industry na ini, itong bamboo engineering. Arayo na kita. Arayo ang Sa pagkita. Vietnam, Vietnam pigigibo na ining talaga. plato. May plato, may may mangko, Maski- igwaning Tama. bado. Bado. Bado, tsaka tuwalya. Kaya isabay ta po ito pa na kung magkaigo kitang technical working group kay ni regarding the bamboo production, maka-training kita. Magibuhan tayo ning study from propagation to harvesting and processing. Yan, processing na. Ayun, tama-tama. Ano? Iyo po, ngunyan, sa at this time, bako pa masyadong ang processing,
kulang pa man supply. Ang mahalaga kaya ito, itong supply, ma-assure sa mga barangay. Ang sistema po kayo, nagaro two phase ini. So, sa harvesting, yan sa barangay ang bahala, katapos processing kayo sa central, garong sa sarong shared facility. Kaya ito shared facility, bakusan ng, actually bakusan ng tuwalya, ang carpet o ano panggibuon, kundi pati iba pang mga accessories, bamboo accessories, furniture. Saka ito po bagang naramdaman mo po itong Malonzo sa Silveranza, Silveranza so, Farm. Opo. Pavilion. Bamboo pavilion. Pavilion duman ni na Dr. Clive. Green architecture. Oo. Yung sabihin dyan, yung tama-tama magtanom talaga because kada variety ng bamboo may usage. Opo. Di ba? Iba-iba. Tsaka, madidipisi lang kita mag-introduce kang technology and itong pag-process kung dahil man kitang produkto. Correct. Oo. Siguro tabi pa, Precisely. kung matugot ka po, pa, isabay ta na lugod ining bamboo propagation sa digdi sa Akaraban. Sa Caravan. Oo. Iyo po, Di ba? iyo lang, carry ba na po yan? Iyo po. Pero more Madagdag- particularly, aning agroforestry, gusto kong targeton muna itong sumangaral sa vulkan. Tapos after that, kaigwa kita igling 34,000 bamboo propagules. Pwede sa po yan i-distribute. Nayo. Pero ganyan po sa po yan na bamboo seton talaga. Sa kada barangay, igong bamboo seton. Opo. Magayon. Tapos ang barangay ang ma-manage kayo ni, sa ma-maintain kayo ni, and manage kayo ni, ang ubas, ugnayan ng barangay at simbahan. Ayo. No. Ayun. So, ubas po baga, Sama-sama. No. Oo. oo, mas Bungkos. magayon ta, bakusan na sa barangay, bakusan na sa simbahan, kundi ubas. Ayun. Opo. Okay. So, magayon Sir Marlon, ano? Isasabay ta po inipay. Naghihiwas na ang satuyan ko niyan. Paano, magayon nun, ining bamboo pati, saro sa nagko-contribute garong nagtatabang siya na mabawasan ang carbon footprint. Yes. Opo. Mas dakula ko ng Itong ano niya. emission na carbon na natutunaw niya. And then, kung magayon ng bamboo, pwede ini pa forest batting na pigaapod. Itong bamboo forest, nagiging attraction pati ini kan sa Yes. sa Opo. tourism. Tsaka pwede kang itong paghali niya kang mga carbon dioxide, nagbubuga man ng oxygen. Nagbubuga ang oxygen. Tapos sa Bagyo, Yes, sa magayon na Baguio. buffer ini sa Yes. Bagyo. Opo. Ayun, Sa very good. resilient bagang marayan bamboo. Nagsasabay-sabay lang siya sa paros. Opo. Ayun. Okay. So, Father, Sa bata mga maparoso na kataigdig nga. pakinabangan to rin. Ibon tayo na alternative source of energy. Renewable energy. Renewable energy. Yung wind power. Okay. Alright, okay. So, ang bilis talaga oras na, no? Okay. Sir Marlon, ano po ang sa imong pangapudan sa mga kabarangay ta? Particular sa Daraga muna, Padaraga kita. Opo. Opo. Ini po na programang ini sarong kaisipan na nagbubutwa sa pag-ulay-ulay may pirmi pa ni Edwin kung paano kita maka-extender diit na transfer of knowledge, maka-encourage, maano taman sinda, matawan ki inspirasyon. Opo. Kumbaga mahali ta na so conventional na kaisipan sa to yung mga paraoma na garing pirmi na sa nalugi. Tapos matanom sundo na sa naduman sa pang sadiring konsumo. Tapos yung ano yan, so kaugalian talaga dahil nahali, pagkatanom ki kamote, maduyan-duyan, matungit. Mainom-inom. Mainom-inom. Kada kul pa kang gigibuhon. At saka saro din ini, nahiling ko ini, saro din ini Sir Marlon na makaka-inspire sa mga government employees, especially mga agricultural technicians to go on to the field.
Di ba? Opo. At ayun ang kulang eh. Mm. Dahil dapat ma-confine ang sindang skills and abilities sa four corners of the wall kan opisina. Dapat magluwas. So, sana ining pigibonin do maka-encourage senda because kasarabay taman sindang maduman sa barangay. Oh, yes po. Ayan. Nainot nang training itong AEW kang mga munisipyo. Opo. Itong agri extension worker Mhm. na staff ninda nainot na po. Ayun, very good. Ang teamwork. Yes. Teamwork ang mangyayari from APAW to Municipal Service Office Mhm. and then ang arog sa tuya na Yes. Oh. private. Tipon talaga na may manginutan. Opo. Pero may ang Kaya po ATI ikaw po ba itong Green Revolution kaito ni Imelda, kaito, ikaw po magayon. ba itong Green Revolution, katapos sa mga young people kaito, ikaw ba ikap, ano? Yun. Tapos Ikap, nagkataranong talaga. Oh. Tapos magayon nun, kasubago, nagirig di po sa mga DCs. Mhm. Nagtaranong sila dyan sa highway, Aha. sa Ako Bicol Highway, nagtaranong ki mga pine trees. Aha. Tapos, paghalin na naman, nagpasiring sa gate, nagtaobon sa kuya ni mixer Mhm. para sa pag-establish ng mga bamboo nursery. Ayun. Kaya naging di kasubago sa JC, sina Martin, katapos kaya man si Pido na siya ngunyan ang garapigo ko. Biglunsad nila so Green Link. Green Link. Ayan. Si Executive Green Director Link. kan Ako Bicol. Ayun. Opo. Si Kaya nga mas magayon siguro sa mga iba-ibang organisasyon na nabasya na paghaluan ki politika, mga iba-ibang organisasyon, civic and religious organizations, magpatarabang-tabang na kita di sa nangani magkaigo kita ng sagip kalikasan, sulong kabuhayan. Ayun. Oho. Very good. Alright. O yan, mga kababayan natin ang mga inspirasyon kan sa itong mga ka-farmers. Ayan. Anything more, Tavi, Sir Marlon? At ito baga Sir Mar dahil ka ining tag-init, Opo. ang kapanahonan ta, may itatao lang akong mga tipid tips. Yes, opo. Itong pigaapod na triple T, Mhm. tubig tipid tips Opo. sa mga farmers. Aha. Kita po baga namong problema kang pambaribi, pampadara sa mga hayop Mhm. sa tuyang mga pigaas-kasong farm. Ang problema diyan pag tag-init dahil katang reserba Correct. na tubig. Opo. Oo, maswerte so itong mga farm na may sapa o may irrigation na Yes, iyan, oo. May solar. salog, oo, may solar na pump. Mhm. Pero kung dain hanggad, dapat maisip kita kay paagi Opo. na pirmi naabot ang taduang klase man sa ng season kita igwa. Rainy and dry. Apat po. Mm. Sorry, apat po. Apat na season. Apat na season. Ayo po. Iyo po. Dry, dryer, wetter. Apat pala. Extreme na. Extreme yun. Extreme and so apat. Gustong sabihin, iyan na apat na yan, mapaghandaan ta na. Ayan. Opo. Halimbawa, ining dry and dryer. Hmm. Handaan ta na anong dapat kibundig di. Mhm. Unang-una, yan bang mga alulod ta pakinabangan ta yan. Yan. Opo. Yan ang mga payag-payag, atop, harong. Opo. Nagiging structure na yan useful to collect water. Correct. Rain Yan. water. Oo. Para sa saludon Rainwater harvesting. harvester. Tapos sa saludon to sa drum. Opo. Pwede tang i-drip irrigation yan or may faucet. Piling swiro-swiro. Yun po, pinigibo ko mo yan naman, Sir Mar. Sa rupa na-observe ko, pwede pa lang kita magibong balalong dyan harani sa may tanuman. Aha. Ang balalong bagapay itong pond. Mhm. Kaya po kayo mga magurang tabalalong. Balalong. Pero pag dinurda ko mo na ini, Mhm. water impounding na. Ayan. Oo. Di kaagan mong koi or tilapia. Oh, mag-ara tamang kaduman. Magurataman ka. Pag abot kan dry and drier season,
May pandugdug. May pandugdug. pandugdug. Pero yung double purpose yun. Water impounding. Yan diba? Napaka useful na sarong Pero technique. mas marami po talaga, buktakan mangyari ki sira. Sa undaing sira, grabe ang namok. Opo, iyo po. May Totoo. magkaulawan kang ano. Buda, double purpose. Oo. No, sugulay mo may pambangot. Yes. May pang pikadilyo. May maganda. Oo. Okay, sa pag-abot naman sa pagtatanom. Halimbawa, pitsay. Oo. Di kita ngunyan magtanom kay pitsay na so individual. Oo. Na so ipupunla mo pa and then after 1 week, I-transplant. ita-transplant. Oo. Laya man sana yan. Iyan. Oo. Oo. Ang sistema dyan, may prepared ka ng raised bed. Mhm. Ang gigibo dyan, isabwag mo lugod sa pisog. Biriyo siya. Biriyo. Ayun. Gasudon iyan, Mhm. di pag 27 to 30 days na, i-harvest mo sa Dracula. Oo. Napuprotektaran sa Saraday, iyon naman Iyon. Ayun. Di parang continuous ang sa iyo. Continuous ang harvest. Bakong- So, every other day, igwa kang harvest. Oh, yeah, pati bagong tips po dapat yan mga kaparmers, ha? So- Bago itong liso-liso ang ang pag-harvest. Bago liso-liso. Diretso at Maski least, sa plangganang kaagad mong daga, pwede. Oh, pwede. Ayun. Oh. Hindi ka mag-adit kung ngaya nagruluunan so pitsay. May harvest yung kang inot. Pagka-harvest mo ka ito, mabutuan May naman. mabutuan naman. Pasuro segunda. Yung gano'n naman. Saka pwede po baga, so may companion planting, may pera kaan, warog mangki either lana o kung kaya sibuyas o ano. Opo. Salabay-sabay siya. Natanganing pero companion planting. Ayun. Apa. Tapos sarong suggested na mga crops ngunya na tag-init. Itong mga shallow rooted na vegetables. Okay. Pechay, kulis, mustasa. Ayun. No. Ang pipino man, pag tinanom taday, tanaw na pagamitan trilles. Taralong expose sa init. Lalo. Baka ayan, napunta sa talagang nanguna. Baka napunta. Sa baba sa nanguna. Sa baba sa nanguna. Ayun. Okay. And then, ito naman na mga tanong itong mga aliba, so sili, talong. Kaya po may mulching. Oo. Yan. No po. Dahil man kaya po sumulching bagang plastic mulching. Ang pinakang advisable na gamiton. Kaya yung mga kinatam ngayon sa kahoy, itong kahoy, and then mga sawdust. Oo. Yan na uring na natatada dyan sa mga panggatong ta. Pwede yan. Pwede yan i-mulch. Ayun. Saka Pag kung... baribi or during itong hamog baga, Opo. Sir Mar, itong hamog, nai-store ito duman. Ayan. Oo. So, may moisture permiso. Ayun. Saka uyang garong so ginanikan kamparoy pwede ah. Pwede, oo. Ano, doble may vitamina na. May ano ka pa. Rice is strong. May May kayang pati strong. Ganda pagparasoloon. O yun po, tanganing dahil pag para suruloon yan, kuhan ko na, gamiton ta sa Gamiton. tinanom. Opo. Dahil man mahirapan sa mga vegetables ta. Yes. Okay, ayun. Father, I think that is all for today. Ang bilis ng oras So, na. siguro sa sunod, adalan kaya mga ipresenta itong so agroecology, participatory agroecology. Yeah. Both sabihin, ito po bagang mga nag-certify na organic. Mas magayon kung kita na mismo mag-certify sa mga practitioners mag-certify. Kung minsan kung mapasertifikaran tapos third party, kung minsan mahal mo, very prohibitive sa mga farmers na talaga kaya magayon po ini na maka-organize kita, i-organize ang mga farmers tangan na may pakusan ng patarabang-tabang kundi talaga po talaga ma-certify na organic ini plus ang marketing na yung problema. Ayun. Opo. Apo. Malaog yan. Nag-practice na po ini sa Latin America sa iba pang countries. So malaog yung malaog yan sa ICA, itong agro-enterprise Opo. clustering approach.
Mhm. Iyo po. Ayan, okay. Oy, hello kay Laguno Lufemia. Hello daw Tito Marlon. Yan. Merlin Pinilios watching from Pasig City. And si Sir Larry Pascua. Good morning, Father Momo at Kuya Mar watching from Naga. Nasa Naga Ano pala si Kuya sa Larry. Naga? Ayan. Si Yeg Nebres. Nagkantaba yung mga idol ngayon. And then Idol. si Kuya King Rinaldo. Nag-antabay po tabi. Si Ate Alma Sagin at saka si Ma'am Mahalya Mabini also watching. Ayan, good morning po sa inyo mga ka-farmers. Ayan, okay. So, Father, mapabindisyon kami Okay. before we Heavenly go. Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Salamat po kagurangan sa biyaya na winawaras mo sa Samuya. Salamat sa pagpadara mo sa mga kan sa imong espiritu na nag-iinspira asin man nagpapakusog sa Samuya, sa mga nag-inspira sa mga tao matalabang sa Samuya talaga, tanganin na Samuya mapangataman ang kapalibutan. Tanganin maka-assure kami sa lambang saro, lalong lalo sa mga parauma, lalo na to sa mga kasaradayan, na tunay na magpatalabang-tabang, magpatalabang-tabang, kundi talagang tunay na hanapon ang karahayan kang kinaban asing katawukan. Hindi ka po sinagad ni Udi man sa nakikristo na sa mga gurangan. Amen. Amen. Bless you, Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Okay, Sir Marlon. Thank you very much po, Sir Marlon. Salamat man po sa oportunidad, Sir Mar and Pai. Salamat man po. Ayan, this will be not the last. Yes po. Ayan. Para Kapag medyo may outcome na kita, Yes, po. Oh, yan. At saka from makaigo kita ng pagkataon, masabay tabi ako naman sa imo para ma-document. wow, Ayan, gayon. alright. Gayon. Iyo Okay. po. Salamat po. Dito po, sa inyo po, boss. Thank you. Sa para ni Jun Napoles, sa Laro Technical. Abangan po, taod-taod sa naman. At sa Tindong Gabela at saka si Kuya Mike Dado para po sa Legally Yours GB. Ang tabay po after the news break. Bye-bye. Ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa inyong pagantabay. An oras hatod sa Indokang Plemex.